Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take wenerau o te wā, ko Hekia Parata, māngai take Māori o Nāhinara. Tēnā koe Hekia. Kia ora, tēnā koe. He pakanga ā-kupu kei te haere ake ki waenganui i a Winston Peters rāua ko Tariana Tūria. Hei tā Tūria, kāri i te pai ngā tōrangapū whakawehewehe tāngata a ngā mea pērā i a Winston Peters. Pēhea ō whakaaro? Oh, e whakaae ana au ki a ia, ki tō Tāriana. Ā, ko te mahi mā tātou i tēnei wā, te hanga kaupapa hei tautoko ngā whānau, ngā hāpori o Aotearoa, ā, kāre mō te maka kōrero pērā i tērā ā tā, tā Winitana. Nā reira, āe, me haere tātou i runga i te kaupapa, ngā kaupapa. Kei te tuku pūtea te kāwanatanga ki ngā māpu? E, kare au i mōhio, um, i roto i, ta, i, ko taku mōhiotanga mō tērā kaupapa tō Tāriana, ā, te whakakotahi te pūtea e pā ana ki te COGS, kia kore i mimiti haere ērā um, pūtea pakupaku noiho, engari kei a ia te tikanga ko tēhea o ngā hāpori ka haere tērā pūtea. Mm. Hekia hei te mutunga o te tau nei te kōwhiringa pōti o te motu, āe rānei, ka whakamahia rānōtia te iwi Māori hei whutupōro tōrangapū i tēnei tau? Oh, ko taku tino tūmanako, kāore. Ko te mahi o te kāwanatanga o Nāhinara, ko te whakapakari te ōhanga o Aotearoa kia taea ngā whānau, ngā hāpori katoa o Aotearoa te tū pai, te tū ora, te tū rangatira i, i runga i ō rātou ake waewae. Nā, koirā tō mātou tino hiahia. Mm. Kia korero tāua mō te hunga whai rawa me te hunga rawa kore. Hei tā tētahi pūrongo i puta mai ai i ngā hāhi, kei te rangiwhāwhā haere te āputa ki waenganui i te hunga whai rawa me te hunga rawa kore. E aha ana koutou o te kāwanatanga hei āwhina i te hunga rawa kore? Ā, ko te, ko ngā kaupapa katoa e whāia nei e mātou o te kāwanatanga, ko te, ā, te whakapakari te ohanga, ā, kia kitea e tātou ngā tūranga hou, kia taea te whakapakari, te, te rewa ake te utu mō ērā mahi, te whakapakari te mātauranga, te tautoko ngā whānau, te tautoko ngā taiohi me ngā rangatahi kia, kia taea e rātou, ā, te te rapa huarahi mā rātou i roto i te tahua pūtea, 55 miriona tāra hei tautoko ērā rangatahi ki te whāia e rātou ngā matatautanga ki, ki ngā mahi, ēnā āhuatanga katoa. Ākuni, mā Paula Bennett, ā, e ārahi mātou i roto i te, i te taha e pā ana ki te whai ora mō ngā tāngata katoa. Nā reira, āe, kei te tautoko katoa mātou o te kāwanatanga ēnei āhuatanga. Kia ora rawa atu koe, Hekea, kua pau te wā ki a tāua mō tēnei ahiahi, engari ngā mihi rā ki a koe. Ā, kia ora.